Hvernig vorum við ekki að fara í viðtal eða hvað? Ertu kominn á snappið? Nei, ég er hérna að reka eftir fólki. Eru fleiri en við í viðtalinu? Já. Við erum byrjaði sko? Já, grunnið það sko. Hvað segir þetta? Það er ekkert klipta ekki út. Nei, það hefur verið inni. Herðu? Mm. Elvar. Elvar. Ekki F. Ekki F. Þessi afsökunum á þessu. Ekki mál. Velvi eins og ég skrifaði. Þetta hérna rosa oft ruglast á þessu, mér finnst það heldur furðulegt. Það ekki eins og ég geta lesið nafnið þetta á Facebook sko. Nei, einmitt, það nýbúin að aðta mér. Já, já. Já, ég sé mér þetta bara. Hvernig er hausinn á þér? Það er allir að koma til. Allir að koma til? Vikan eftir hérna, eftir þetta, ég hefði alveg getað verið út á túni að éta gras sko. Já, það ekki. Það hefur alltaf afkastað meira þannig. Já, býta aðeins. Strákar, eru til í aðeins að annarkvæmt koma í viðtalið eða þegja? En að Palli hérna á bakvið einhverstaðar, það er bara að vitið það. Aldrei þessu vant. Alltaf að tróa sér inn á allt. Já, það er ekki eins og við höfum boðið honum líka. Nei, já, nei. Þegar þú varst út á grasi, eins og rollan. Já, afkastaði ekki neitt. Já. Var að eiginlega lábar í sófónum, alveg vankaður og ringlaður. Og ég var bara sem betur vegar og búinn að taka mig sumafrí. Þú varst í sumafrí, já? Já, okay. Já. Þannig að ég ætla að vera úgeðslega duglegur í húsinu. Þetta byggja það? Já, ég keypti fólkvöld. Já, ok. Það gerist ekki neitt. Ég var bara, eins og segja, ég hefði verið betur settur út á túni að éta grasið, sko. Þú, hérna, ég talaði nú við fyrir Akureyrar keppnina. Já. Akureyri. Já. Að þá talaði hann það að þið hefðu nú alveg 8 mánuði þar sem þú allt hefði sagt við Palla og ætlaði þær úr stabílum. Já, það er líka Óskar og fullt af fólki var að búin að segja mér að eyðileggja hann, sko. Já, ok, þú varst bara að fara til fyrirmælum. Já, algjörlega, þetta var allt planað. Já, ég held að máli var að ég vissi ekki alveg hvað var hinum við hólinn. Sko, fyrsta bröðið þá byrjaði náttúrulega góðu hoppi. Já, flott hopp. Heldur flottu, og tvö líka. Já. Og svo varstu aðeins róleri. Já, í þriðju braut. Já. Já, svo ég lenti í stýri og var svo þungt þannig að... Misturðu reiminn af eða okkur? Nei, þetta er bara... Hvort að vökum að bara fara hann að hitna of mikið eða eitthvað. Já, ok. En þegar ég fór í skálina þá var það orðið rosa þungt. Já. Það tók líka orðið allar stikunar þannig í skálinu, sko. En það var svona, svo var eins og ég gugnaði þannig eftir hádegi. Það var svona, ég held að hausinn sko kom úr hans skálinu og fór á sinn stað. Nú meinar? Og svo var ég bara misti kjark og svo var ég svo reyður eftir það að hann var eiginlega alveg sama. Það var svona, farið allt í botn aftur og það endaði svona. Síðasta brautin, þá tókst hann með trompi. Já. Var það ekki síðasta? Jú. Ég alveg verið til í að fara upp. Já, þú fórst upp og niður? Já. Það fórst ekki alveg rétt niður? Nei, ég sneri bílnum vitlust þegar ég fór niður. Þetta er ekki eins og kötturinn. Nei, þetta var helviti hátt fall og ég vissi ekki eins og ég rótaði, sko. Það var bara hann að... Þegar ég kom kvöldið á bara, þú alveg steinrótaður og ég hélt bara, þú veist, ég hélt ég drap á bílum og bara, það var allt í góðu þannig, sko. Þú drast ekki á hana, sem sagt? Nei, ég var bara alveg út á túnið þannig. Þetta var alveg óþægilegt, ég hefði verið til í partíið kvöldið, sko. Já, það var mikið stuð, ég kom daginn eftir. Já. Og hitti Þór Þormar þar. Já, einmitt. Og það fór svolítið mikið fyrir svona líkum þarna á gólfinu. Það sé ekki mannlegum, heldur dósum. Já, dósum. Þannig að það greinlega það hefði verið fjör. Já. Það kíkti nú aðeins á okkur. Já, einmitt. Palli var búinn að bjóða öllum í partí upp í bústaði, sko, hjá mér. Já. Og... Svo, já, hjá þér? Já, það var ekki drætt mig. Nei, þú veist að eftir hérna Hafnarfirði þá bauð hann öllum í partí. Já. Og ég bauð honum það að auðlýsa þetta fyrir hann á netinu. Já, hérna heima hjá sér. Já, svo... það endaði hérna. Það er svo gott að bjóða í partí, að halda partí. Hann var hélt að hann hefði verið að tala við nokkra, sko. En það var ég hann inn í hópnið líka. Já. Þannig að það er aðeins fleiri. Nei. En hvað hérna, nú bognaði hérna bílinu hérna hjá okkur og fólk sé kannski síðan aðeins líka. Já, heyrðu þeir. Hann er illa bógin. Þetta er... Aðalbógin. Aðalbógin, fremri aðalbógin, hann er alveg í döðlu. Þetta er 4 mm vegþýtt. Er það ekki meiri þarf að vera? Jó, er ekki 2,6 í reglunum. Maður setur mikið þykkar að það er svo leiðilegt að beygja þetta drast. Það er svo leiðilegt að skipta mynda, það er mikið vinna, sko. Þannig að hann beygði hann einhvern tímann á Akureyri síðan Palli 2019 minni mig. Já. Þá setaði 4 mm í, sko. Staðinn, já. Til að fyrirbyggja þetta getið komið fyrir. Já, að maður slasist, sem að er eiginlega rosalega gott að ég setur mikið þykkar í hann. Já. Allá hann að útfála þessu. En svo, hérna,
stífan úr milli aðalbogana þarna framan og aftan. Já. Hún kengbognaði niður líka. Já, hún bognar og platan og er... Fór hún í hjálmi hjá þér? Nei, platan fyrir hjálmi. Já, ég segi, platan fyrir hjálmi hjá þér. Ég skalla hana, sko, það er eiginlega seinasta sem ég vann. Já. Og hann alltaf kignar hérna megin bóginn og hnykkur í hún og þarna og þetta er allt lengi. Já, það er líka, sko. Það er líka kingur eru hérna megin, séru. Já, það er smá hérna. Já. Þannig að þetta er allt gengið til, sko. Þetta voru nokkri metrar sem fórst niður líka. Já, ég held að þetta var 4-5 metrar, sko. Bara í frjálsu falli beint á tópinn. Þetta er eiginlega gott að, sko, Palli var ekki að keyra á hefur lent í þessu. Já, Palli náttúrulega hefði, eins og ég reddu mér þetta á, þú varst að nefna það við mig að Palli hefði farið illa út úr þessu. Já, náttúrulega hann í 2 og eitthvað metrar á hæð. Já, en Palli hefði aldrei þorað að keyra svona. Nei, hann er bara... Kúluna hjá mér eru bara miklu stærri. Er þú út með stálkúlur? Já, alveg. Hann er með rollukúlur. Já, viltu eitthvað að tjáðu þetta, Palli minn? Hæ? Viltu eitthvað að tjáðu þetta? Er það að tala mig? Já. Já, hann er En hérna, svo skilst mér að þið séu komin með bílinn á brunna ótsölu. Já, það kom bara í gær. Já. Þá var hann loksins tekið staðið við orðin og farið að smíja nýja hús. En hann er ekki búinn að segja, þannig að hann er ekki maður sanda við neitt. Nei, en við sjáum bara, við erum 8 mánuði. En náttúrulega svona hreðja eins og í honum, hrútarhreðjar eða rolluhreðjar. Mm. Eða gimbur, ég veit það ekki. hann er komin á upptöku hjá okkur hérna. Hvað segirðu, Palli minn? Hvað þú að sinni viðtala í hókur? Núna? Já. Tiltu þér hérna á... Þú mátti sér. Þá ég að tilla mig á. Já, ég var svona stóri gæni. Já. Það sem að hausinn... Jó, þú hangir aðeins inn í hérna einni myndinni. Já. Þetta er fínt maður. Já, já. Hvað segirðu, Palli minn? Ertu að fara að selja? Já. Hvað veldur? Hvað vil ég? Hvað veldur því? Bara, ég lána einhverju vitlýsingar sem rústa á honum. Ef þú hefur mist aðið þá voru að tala um að hann Elvar, já. Hann náttúrulega með stálhreðjar. Hann? Já, hann var að segja að það hefði þú farið á bílinn og gert þetta, það hefði þetta farið miklu verr. Ég reyndar ekki alveg sammála því þegar þú hefur aldrei þorað að gera þetta. Þá hefur þú ekkert verið að fylgjast með upp á síkast því. Nei, ég er náttúrulega bara að taka upp. Já, nákvæmlega. Þú hefur náttúrulega sett bílinn í hérna... Ég hefði náttúrulega aldrei skemmt hann svona mikið, sko. Nei, þú hefði... Ég hefði sannlega unni. Ég hefði þannig að aldrei farið aðnum. Það er ef, sko. Þetta er alltaf ef, sko. Nú get ég sagt þess mikið og ég vil og þið geti ekkert sanna, sko. Sko, með að við mynda viljum þarna megin, þá er náttúrulega bara hreðjarnar inn í mynd núna. Það er takk fyrir innlítið, Palli minn. Takk að þér. Máttu bara fara. Já, það er ágætt. Það er ekki tími í þetta. Nú getum við halda á hann baka. Það hefur ekki tími í þetta, sko. Við erum alltaf, ég og Óskar erum alltaf að vinna í bílnum. Svo hann bara að sækja einhvern guldfisk eða eitthvað og fer. Já, ok. Svo erum við að gera allt hérna. Það sem þetta er bara gimbur hefur. Já. Það er ekki bara þroska sjá hún. Já, já. Þú ert bara að palla alltaf lengi í þessu, ekki? Já, þeir eiginlega drógu mig inn í þetta í fyrra sumar. Fyrra sumar, já. Ég kem eiginlega inn með, sko, svona mitt sumar. Ok. Ég var alltaf með Óskar Jóns á úlunum. Já. Svo var ekkert að gerast í jeppanum hjá mér og svona, ég var alltaf í þessu, hann að ég er svona ákvað að hætta í þessu. En svo fór ég að vinna á Vélagastæði Þóris með Óskari. Já, og... varstu að hættur með Óskari þegar að... Já, já. Þannig ég... hann er ekki stólinn innum. Nei, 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 það var ekkert svoleið, sko. Svo var Óskar alltaf að suðu í mér að koma að skrúa í þessu ógiði. Já. Það er eiginlega veist að þetta bara er svo gaman að maður sogast inn í þetta aftur bara. Þannig að þú ætlar að vera áfram með mig í þessu? Já, já, ég meina að ég fekk að geira og svona, það er... Já, hann hefur smitað alveg. Já, en það er ekki margir sem að leifa það, sko, aðstofumenninni fá að taka í líka. Nei, ok. Ég held að það sé svolítið, það er mjög gott, sko. Það var svona... Ertu að meina það sem það hafði ekki verið það hann hefði hræddur í sumar og hann hefði látið aðra að keyra fyrir sig? Heldur hann að lyfti ykkur það? Já, ég held að við tókum það svolítið af honum. Já. Nei, og svo er þetta oft bara peningamál og hvernig það stendur allt, sko. Já. Það er leiðilega liðin, það er mikið skemmtilega að bara... Að burra? Já, já. Ekkert að pæla í þessu. Það er nú þessi trúlega seldur það ekki? Það kemur eitthvað... Þetta er nóg gæð verði? Já, já, þetta er fínt verð og það er, þetta er svona, þetta er alveg verið byrjandabíl, sko. Já, ok, nú ætla ég að hætta því að pala, í bíli. Þetta er
alltaf komast inn í þetta, þá er þetta ekki dýrt þannig séð, sko. Nei. Og hann alltaf er hægt að henda hvaða kramið sem er í þetta. Jú. Hann hirði mótorinn úr þessu, ætlar að nota hann áfram? Já, mótor og skipting og millikassi og afturhásíkin. Já. En ég held að hann tekur ekki stýrið, ég beygði það svolítið mikið. Já, það fyrir beigla stýrið með honum. Já, nei, ég ætla að setja upp vegkemur, ég ætla eiga það. Þú ætlar eiga það síðan, þá vitið þið það, stýri fylgir ekki með. Alltaf ekki rattið. Nei, já, svo er bara, við vorum í þessi gær að rífa mótorinn og drasli úr og svo mætti ég og held að við varum að fara að gera það og Siggi dró okkur bara á fyllir í. Já, hún meinar. Þannig að það voru allir mökkar í gærkvöldi. Svo þú vitið að Siggi, það er Siggi Ibi. Já. Alltaf saman sagan. Endur í villisvi. Endur þessu villisvi. Erum við ekki búin að fara yfir allt saman? Jú, ég held að. Það er náttúrulega bara, við erum að klára að rífi þetta og það sem við ætlum að nota og svo bara smíða nýjan bíl. Já. Segðu mér að þú, Hjálmur, svo notaðir. Já. Þú skrifaðir á Facebook eftir keppnina að þú hefur verið með lánshjálm. Já, ég fekk að lána hann hjá Ingo. Bara Íslandsmeistara Hjálmurinn sjálfur? Já. Heldur það að hafi komið einhver hreðjað með honum? Það getur verið. Hann hefur nú aldrei vilað sér við því að láta sér fljúga eitthvað. Það var helviti gott í eftir aðra breyta og hitti ég hérna Valda breyta, er ekki breytastjóri? Jú, keppnistjóri? Já, keppnistjóri. Og hann sagði, ætti jöldu var þetta flott hjá þér, ég bara, já, sást þetta? Nei, ég er bara horfðið undir bílinn hjá þér. Já. Ég stóð upp á hól með sér að taka upp. Já, já. Og ég horfði samt undir bílinn. Já, strákanir voru að segja að fólki var bara, sem voru upp á hólum, sko. Já. Nei, þetta var annan alltaf, ég hafði aldrei keist hann okkur. Nei. Var, já, þú var ekki sem prófað hann. Já, ég tók hérna rúnt eitthvað, sko, á mölunni, bara á þessum dekkjum og göttudekkjum. Já. Það er alveg svart og hvítt, sko, að keiri þetta á þessu og auðsónum. Jú. Og svo var það náttúrulega bara, jú, ég gaf honum eitthvað hann á prufusvæðinu og Akureyri. Þú hafðir ekkert prófað hann í brekku þannig? Nei. Þannig að þú vissir ekki hvað þú varst að fara upp fyrsta hólinn, hvað þú þyrtir? Nei, og það er nú bara, venin doubt flat out, sko. Já. Það fylgir mig svolítið bara. Það eru með þessum orðum, þá segir bara takk fyrir. Já, takk.